Arni Ingsam birta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachiriklo, kardom. Non arni Ingsam birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Son pho kemang aputhak pen APHLC party Langpher MAC Constituency Committee atum pen Volongkom Aji along kachesong asai kedeng pon. Article 244A nangpachun serak nangji pusi Delhi Jantar Mantar along kachesong dam. Sangpi Basapi Englengpi ahemtun atum kesung keboi ahut kerap kepajirdun thek apot Borsing Teron aphan kachoro kepajir. Phonglongpet High School along boys pen girl hostel kekim kerang ponji aphan long-e kesom pon. Karbi Anglong Block 1 and Block 2 alongle cherai nangji, PGR VGR along tharle nangji, lapen KAAC along akimi electoral selam nangji pusi KFA atum Diphu Rongkhelan along kachesong asai kedeng pon. Biswanath District pen Karbi Rongkep Bitar Kilik along voter list along amen keklangdun. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Karbi Anglong along Municipal Board kilik prapjin pen pado nangji. Compressed Biogas CBG aphan Mukesh Ambani Company atum aphan longle pilongle. Prapjin pen Autonomous State pachun nang serak nangji. Lapen ke Langpher irrigation asai kam along lapen ke PGR VGR along kedo kebe kacheso atum aphan tharle vek nangji. Lapen ke Karbi Anglong along solar project nangbi longle pu labangso pho akemang aputhak pen Jakong niphai ingkoi ra sirkep arni anerlo porphai isi apor malom pen APHLC party lakha isi Langpher MAC Constituency Committee atum pen chepatiri ponsi Volongkom Aji along kachesong asai kedeng pon. Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Nangbinoi! Nangbinoi, nangbinoi! Town election nangbinoi! Nangbinoi, nangbinoi! Town election nangbinoi! Nangbinoi, nangbinoi! Kam nai! Kam nai, kam nai! Bongo Sena kam nai! Kam nai, kam nai! Zindabad! APHLC zindabad! Zindabad, zindabad! Prek longle-ti! Netum sangse! Hemprek longle-ti! Netum sangse! Rat kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang! Rat kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang! Saokiri Rongphar, General Secretary, lapen ilitum along, Municipal election in Karbi Anglong. Dothulang Central Committee, municipal election, town committee election kapedo nangji lake akehai Kursing Timung Organizing Secretary, lapen Dothulang ilitum along Central a-team atum, lapen pini ladak ilitum 2000, 3000, 5000 APHLC atum ke BJP atum lapusi paklang lo ma. Jongsi BJP atum la-an kangtang pulo tangte pi apotsi municipal election pi ahe lo. Town committee election aron ateng pen pi apotsi pi ahe lo. Non ad hoc committee si BJP atum non town committee along mate municipal election, municipal board along, BJP party aphan lasi lake aron kali. Lasi batai isi kali, batai hini kali, batai thom pi alanglitum lasonsi cancel bom. Lapen latum abinong ke BJP atum kaphere. Jongsi municipal election pedokok, town committee election pedokok pulo tangte, penang an municipal area along abangke, town area along abangke, Karbi Anglong along non, penang an town area do, lahai along abangke APHLC atum hai. Lapen APHLC atum ke hailo pulo tangte, election non upcoming MLA election 2026 abangke BJP atum aphan election do depin pen, laso atum APHLC hoi pen abangke mang council along, Volongkom Aji along, do-an setame alang irrigation alongle along, kechopanglim non suri sose illegal migrants atum kedo, angtan pen kevang kepi keche atum kedo, hem abangke election serak nangji. Mate alanglitum lalo, kipiji lapen atum ajakong abangke pusi, dak neli abangke chini. Langpher along VGR alongle do. Alanglitum jongsi ajakong do. Lapen ke lapu sun alanglitum jongsi la lasi council VGR along tangka setame village grazing reserve. Alanglitum jongsi lake laso corruption kedo inglong ave aso atum, Dongarai rong aso atum. Jontu januar ka, la barkha lo pulo tangte jontu januar kadokave kapangreng, mate papa chupani masi laso reserve ke kipi laso. Seta nanglitum non langdamlo pulo tangte, la corruption council along lahai a VGR grazing area abangke angtan pen kevang, Bihar pen kevang atum, lapu nane Bangladesh pen kevang atum si ladak abang nangcherap. Lasi lahai VGR alongle abangke government alongle pusi labangke Karbi Anglong Autonomous Council atum, immediately si labangke eviction klem serak nangji. Athe non Assam along along a-district abangke eviction klembom. Seta Karbi Anglong Autonomous Council atum Karbi Anglong, Karbi Anglong arlo ke adang along eviction kepachingthur a-party pusi pu. Lasi Langpher constituency along, la VGR area along abangke eviction serak nangji lo. Lapen laso adung abang ke government do-an pen Adani ke lapen Ambani atum Karbi Anglong along le nangkecherai. Kopi le bap nangke pen to lapen ason ason a project nangkeklem pen abang ke ilitum labang ichedon de. Athe Adani lapen Ambani abang vek nangji pu along ave ke dak development akam pen. Karbi Anglong Autonomous Council atum si project deng nangji ladak. Scheme do kente lahai project deng pensi dak Karbi Anglong arat aphan ke development vanpi nangji. Lalo lapen Karbi Anglong isi abang ke lalo. Account do-an, RG Dingkhui pen Article 244A ilitum a-demand abang ke labang implement serak nangji. Lahelo itum APHLC demand abang. La BJP pulo non chiklo jonthom angbong central government atum hala NGO atum hala BJP atum chiklo isi talks pe dopo alangliphan ladak labangso lake just election kachepahai a-game plan chot BJP atum. La APHLC pen nelitum Hemprek jongsi kevanvekji pulo tangte BJP atum ke Hemprek kehang nangji atum kalilo. Hemprek kipi nangji atum lo. APHLC atum BJP atum abatai batai lo mati dak nelitum kaike sitame Hemprek nangpipo sita rat aphan pachobai sai. Lasi Article 244A abang ke lake itum Indian Constitution along jongsi alanglitum lasi paragraph 20 ateng pen ilitum pi thek thelo pulo tangte. India Constitution alo along Article 244A Autonomous State Karbi Anglong pen Dima Hasao Hemprek apharman kipi nangji mate kelong nangji sitame tokpon daklo. Labangso Hemprek chelongvek nangji pu pen ajok pensi Karbi Anglong pen Dima Hasao arat atum sitame erset phrungset pen nangchesongponlo. Lapen ke Hemprek apharman si risim kangtang asong atum ta mahan pathekponsi risim kangtang pen sorkar atum pen nangchesonglo. Lapen ke-ongdung atum ke avi aphik lapen ke apran amui kedam atum anta do. Bonta pini arni anta labangso Hemprek kechunji aphan thangnat ta angthek thekpon longlelang. Lasi labangso Hemprek abang longvek nangji lapen ke Hemprek longle tik ke labangso kachesong sitame ingtonte pu akemang ajok pensi Parliament sessions along aphongtin along pen sitame Kat Hasdikom atum pen chepatirpiponsi Delhi rongsopi Jantar Mantar along chesong asai dengponbomlo. Lapuson thakthaksi pini Jakhong niphai 29 arni sitame Delhi rongsopi Jantar Mantar along kachesong asai dengpon. Tiwa Dorbar zindabad! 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 Tiwa Dorbar zindabad! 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 Kat Hasdikom long live! Long live! Long live! Kat Hasdikom long live! Long live! Long live! We want! We want! No Autonomous State! No Autonomous State! Kat Hasdikom zindabad! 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 No Autonomous State! No Autonomous State! Tiwa Dorbar zindabad! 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 Tiwa Dorbar zindabad! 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 Kat Hasdikom long live! Long live! Long live! Kat Hasdikom long live! Long live! Long live! Sing Timung zindabad! Keduk keboi det atum kesung chetong nanglo putangte lapuson kesung ke chethan dam amatsi un-elo. Bonta lapuson kesung thektik apor ahut aning keme pen kerap pajirdun thekle putangte kesung keboivek ahemtun atum pen sitame ning kangsam lapen kachoroji ta lakha dam amatsi un-elo. Lason thakthaksi Rongkhang ahavar amei dihin ribang Borsing Teron rat akesung along ta kaike sitame karjapdunthip. Lasonsi Hongkram Rongagora Tokbi arong asar Karlitang Rajen Tokbi ahemtun atum tame kaike kesung apor ahut sitame aphong aphong sitame karjapdunthip. Non hetjong irui aphrang sitame Karlitang Rajen Tokbi lapen ke Sangpi Basapi Inglengpi atum asopo Budhiram Tokbi atum oso chepathe apor ahut kesung chetong nangkok ajoksi Diphu Medical College and Hospital an chepon nangkoklo. Diphu an keso kacheponji aphan lapen ke kevan lapen ke dawai kachenamji aphan an sitame Borsing Teron pensi kerap pajirdun thek apot kesung kachetong pen puthot hem kachevang sitame joike joivan pensi kachevan thulong apot Sangpi Basapi Inglengpi pen sitame aning chekhang un-esi pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Lapen Sangpi Inglengpi ahemtun atum pen sitame Borsing Teron aphan choro pajirponsi lapu-an sose khime dammeji aphan arnam alongsi hirjume hangpidunthu. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Kardom, neli dak arong, dak Hongkram Tokbi arong abasapi. Neli men lethot ta Basapi Inglengpi. Neli pini arni rat athengno, rat atum aphan chepaklang nangkok alamthe abangke pulo. Kesung ave ave, aphong aphong ta alangli Borsing Teron akehai alangli nangrap dunbom. Amatsi ning chingsam, ning chingsam apotsi neli pini rat athengno lamthe iphi sita, ipiklang nangkok lam neli thik o kali sita. Amatsi non jong irui aphrang chu amor barta Diphu Medical College along ko-an ne neli damde pinang sitame alangtum si nangchingkipi nangchethanpi. Poisa lahai hai ta alanglitum si nangrapdun. Dam kevan. Aphan ta alangli si nangkevan, nangkethondun, nangkevan, anta alanglilo. Ini kedam kevang nangli methang gari chiri apom ne ko-an nangpo ke ini ke? Nang-oji kedam suri phli vang suri phli suri nerkep nangkok ke. Seta la-an ta nangrapdet lake di. Tame suri nerkep atangka ta neli cholong thekthe. Pu bang nangchini. Kave pu nangchini thek apotsi nangkerapdun. Amatsi neli ta ning chingsam. La non jongdetdetlo aphrang aphrang ta ave ave. Iphu anta alangli nangrapdunbomlo, nangrapdun-olo. Sonson abang thuhai aphan jongsi ning chingsamsi ahirjume pipe pote, kadokave ta ahirjume nangpipidun tha pusi neli hai chohanglo kadokave aphan ta. Sonson akerap thek atum aphansi ahirjume pidun nangpo. Ahirjume nangpidun tha nanglitum rat atum ta. Neliphan asonson akesung nangchinidun thek, nanglitum aphan ta nangchinidunji alangli. Sonson akerap abangpi, abangphutin ta kethek kethek o a. Ba keplang ta do-o sitame kachini atumsi kerap thekchot. Son adon ke do-o lang neli ta son aphu ya. Don ta donlo sitame son nangkerap thek abang ave alangli. Borsing Teron akehai si alangli si neliphan nangrapdunbom ave ave aphong aphong ta. Lasi neli rat athengno ta ithivet ta chepaklang nangkoklo pini. Amatsi neli la-ansi lamthe ingtonkoklo. Kardom. Langpher MAC constituency kepar apon Phonglokpet High School along pinso lapen so-arso atum aphan a-hostel kekim kerang ponji aphan pini Jakong niphai ingkoi ra sirkep arni long-e kesom pon. Labangso long-e kesom pon along EM Madhuram Lekthe, abarim MAC Ramsing Timung, Buklem Municipal Board a-Chairman Hemsing Teron, lapen ke Ward Commissioner kedo-an atum ta chetongdun. NRLA amaiphu Sonju Tokbi, Ove Kimi Club akonchunbang Doyaram Tokbi, anpar sitame Phonglokpet arat atum ta chetongdun. Phonglokpet High School aphan school building, boundary wall kepathu aklam lapen ke non hetjong hostel kepi pon thek apot EM Madhuram Lekthe pen CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachoro pajir pon lapen ke lapen Langpher ahavar angkang along toklang kacharli aputhak cherok tok amei pedo ponji aphan sitame EM Madhuram Lekthe pen pachini ponthu. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. Phonglokpet যিটো আমি নিৰ্মাণ কৰিবলৈ গৈ আছোঁ, গতিকে সেই লগত আপোনালোকে সকলোৱে সদায় আমি একে খোজেৰে আমি আগবাঢ়ি যাব লাগিব। তেতিয়াহে আমি এই ফংলকপেট অঞ্চল বা লাংফেৰ অঞ্চলত আমি যাতে এটা ভাল স্থান তেনেকুৱা আমি লাভ কৰিব পাৰিম, সেইখিনি মই আপোনালোকক অনুৰোধ জনাইছোঁ। আজি আমি যিটো ট্ৰাইবেল হোষ্টেল, ফংলকপেট নিচিনা জেগাত আমি ট্ৰাইবেল হোষ্টেল আমি পাবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। মই যোৱা Karbi Anglong Block 1 pen Block 2 alongle Meghalaya atum aphan pilongle. Karbi Anglong along PGR VGR along angtan pen kevang kebe CSO atum aphan ke tharlivek nangji lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council along sitame akimi electoral rolls alam pensi angtan pen kevang kebe ke CSO atum aphan ke amen ingthan-et nangji pu lason thom akemang pensi Jakong niphai ingkoi ra sirkep arni Karbi Farmer Association atum pen chepatirpi ponsi Diphu Rongkhelan along kachesong asai kedeng pon. Give and take policy nelitum kroidunde. No eviction! No eviction! West Karbi Anglong pen Meghalaya dui Hoitapat ahavar along abangke Langpangap Chomang atum pensi arnivang sitame Karbi atum aphan nangtengkhengsi Karbi atum alongle nangthiji aphan nangbor-ibomlo. Lapusonsi suluk sudak atum bonsitame nangjapbomlo. Bonsitame Karbi Anglong Autonomous Council along kedo kethe ding atum pini anta humri dam abang avelang. Meghalaya Gov atum pen Assam Gov atum angbong give and take policy along pen sitame Block 1 pen Block 2 kechepondetji aphan kabor-i alam aputhak sitame Meghalaya Gov atum pen ke lamthe sitame chepaklangdaklo. Bonsitame labangso aputhak sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum pen ke pini arni anta lamthe sinat ta chepaklangdun hai abang avelang pusi rat asai klem abangphu Saising Rongpi pen ningjepon. Block 1, Block 2 non la give and take pubom ahut Meghalaya pen border along, alongle Karbi Anglong keponji pen suluk sodak do ta dover. Lapen atumi meeting along ta haladak soke lapen hadak ke kachetuki ason amung kadokave pini anta kechorpi kadokave pini lahai dolo. Lasi laso alam penang arjidilo. Laisi kedovek Chief Minister residence labangke la Kainadhar along Meghalaya along pen chenglok lapen an atum abangke Guwahati arai la along masi haladak masi Meghalaya along le dokok. Laso abang latum chechak chechak kedam kevang pen chenglok latum ke kachelat. Ako bahe angtan pen monit kevang sitame ihi ke Meghalaya ihi ke Assam pu laso pen Khanapara alongle abangke lake la Assam halang along ponvekpo. Laso apharman abangke mane gift abangke lake along kaprek tame Assam asor abangke kipiji jongdak de sitame, sa non abangke alamthe abang klangbomlo. Lasi long throk abang abangke pangdak alo, non long throk abang dai dolang. Ladak abangke Block 1, Block 2 lapen Karbi Anglong rong pho ta dunjuji pu alamsi pen an do paklanglo. Lasi laso abang kaphere meme angthek abang nangklangbom. Lasi non heta chutukino chonghoino haladak border along kada soluk sodak ihi pen council asor ke-evek athengpi arong abang ta hadak kechorpi. Sa council asor chesong ahe si non ta doklip. Lason itheklong. Rong asor abangsi kaita kethur nang, kaita adu kedo nang. Hadak atum itum keduk det atum Karbi atum ko-an lo isongpo. Assam government asor abang ta haladak abang ta law and order pen la police military ado atum abang ta haladak abang ta chesong unoi ba la che-ap unoi ba protect unoi pu lason abang puthipthe. Assam angkang prekjam adim along ke ketharli asai sitame klemponbomlo. Bonsitame Karbi Anglong along PGR VGR along ke tharlivek nangji pusi Karbi arat atum ta erset prungset pen nangchesongponlo. Bonta pini arni anta tharlipon thekthelang. Lapuson thakthak Morang and Motak Autonomous Council along ke Morak pen Motak atum akhei ansi kilik jokdun longchotji lapen kilik sitame arjapdun longchotji pusi Assam Govt atum pen pangdakpon-etlo. Bonsitame Karbi Anglong Autonomous Council along ke labangso asai pini anta pachunpon thekthelang. Lasi prapjin pen lason asai, lasi prapjin pen labangso asai sitame pachunpon serak nangji. Kali pulo tangte kevang selang arni abangke Karbi Farmer Association atum pen chepatirpiponsi aring tangrak pen kachesong asai dengpon nangkokpo pusi Karbi Farmer Association amaiphu sodak pen pachinipon. Por dokdoklo apotsi ongdung Assam angkang along, Nagaon along punon, sonsi Dhubri along punon eviction bomlo. Sita Karbi Anglong eviction ji aphan ke pini arni an panglomkok. Nanglitum an theklonglo. PGR, VGR, Kheroni along pini arni panglomkok. Lasi, as like, Assam angkang pi along le eviction keklem asonthot, Karbi Anglong along sitame PGR, VGR chot kali. Illegal settler do-an ta eviction nangji. Lahelo. Morak atum aphan, di, Moron Motak atum aphan la Assam Sorkar atum special power kipi asonthot. Special power ode pilo hot aphan non pen ke Moron Motak Autonomous Council along ke alangtum akhei pen bade ke election thurlongle. Ko-an de ning karong meme alam. Pini Moron Motak akorte atum laso power exercise long. Seta isi ningduk meme alam abang lalo. Karbi Anglong Autonomous Council jun to 1951 pen jakong nangkepi atum adim ke pirni ne anta laso electoral a-law abang council atum chesemar melang. Alanglitum kepu abang ke 1951 ahut jun to district ke-form ahut nangkesemar a-law a-frame si exercise bomlang. Okay, that's enough and fair. Seta halaso a-law along sitame 1951 jun to a-frame kesemar along sitame hadak ketok kedo. Je hadak inglong aso pen akaprek non-tribal akhei atum ke election thurlongle pusi pu. As district ke-form halaso ahut isi specific limit a-time ahut pen hisap ponsi ningkan 12 kedo cheng, ningkan 12 aphrang menang kedo atum si election thurlong chotji pusi pu. Lasi pini Moron Motak namale Assam sa government atum special power kipi asonthot Karbi Anglong Autonomous Council mate Karbi Anglong aphan sitame special electoral rule semarnon pusi nelitum kemangpon. Biswanath District Karbi BTR akesung 2029 pen non 2025 an sitame labang Karbi arat atum labangso kesung pen jokpon-elang labang ke non hetjong BTR akilik kepadoponji along pen sitame Rongkep Karbi arong atum abang ke labangso voter list along mate BTR voter list alongsi amen dodun-koklo. Biswanath Karbi KSA asong atum pen KSA President Horenjit Teron lapen ari sangho atum Nirmal Teron, Sanjeev Rongpi, Purna Teron, Bibul Singnar, Dipson Singnar, Bidisar Mongol Bey atum pen dode sangsepin pen BTR atum pen BTR along pen kejok vanji aphan alanglitum pen siding ponbomlo. Lapen ke alanglitum pen sitame local MLA lapen DC aphan ta batai batai chetongdamsi pinpur alu pajirdam-etlo. Bonta non anta labangso pen kejok vanji aphan thangnat sitame atovar sitame checharponpelang lapen thekponlonglelang. Lasi manpeng kedo lapen kethe ading atum lapen thek muchot ri muchot ta nangcherap chetongdunvek tha pusi alanglitum pen chiningripon. Pini abirta abang ke la-ansi kangton pon-iklo, lasi dome thakme, kardom.